Iyo, nah. Wah. Lubang, eh? Tuh. Yo. Banyak dalam, eh, ha, tu, ah. Banyak dalam. Yo. Banyak tanah aja, nak. Hah? Banyak tanah. Ndak. Banyak dalam, eh, Tan. Banyak dalam. Yo, tangah lai mati ya. Banyak lai. Kan sempat lari kalua ko. Yo. Tuh. Tambah banyak, oh, banyak tanah lai. Ah, ndak, lah mode tren ndak paralu doh. Dulu lah. Habis lah, nah. Tu kalah maronguang dalam lah. Bisuak ma ka tabang lu kah? Bayua sudah ko. Ko lu. Nah. Ah, kalau ndak iko tabang dulu, ah. Tu bayua tadi, basanda kinyo. Ya. Bagak, ya. Berarti ka mudiak condong ko? Nyo rencana kan awah kamari, ya. Ya. Ah. Kalau ka bawah tu payah ngajuannyo. Nah. Ka siram nyo tanah saketek lai, ah. Yo, siram je lai lu. Deh, ndak harus siram lah. Simbus kayak. Banyak. Ko, pi ko. Angin mungkin tantang tu tagak ah. Tantang tu tagak bisa dititiakan di batang dah. Iyo, gasnyo. Iyo, kompor. Ya. Masak tu dalam. Ingek nak masuak tu lah, kuaik lah, kuaik dalam lah. Laluih kuaik bayua tu, kadang lah. Bara anggaran nah. Bayua ko? Bayua tu ya, ado sano lah. Kurang-kurang, sampai anu lah nyo ni, labiah pado ko. Oh, labiah pado surian ko. Dah dapek tangah duo kubik kaduonyo. Tangah duo. Ya. Kalau lai ndak balubang ko, ah. Ya. Ah, ini ko tiang ni ko. Ko balubang lah, dia nyo lah bagabung kan. Ah, itu nah raguannyo. Dulu abih lah, nyo lah panggang lah patang, ah. Oh, lah panggang lah patang. Enam tu. Matang dulu lah, Tan. Banyak. Nah. Ko samanjang ko untuak ka konsen apo, nak? Konsen. Ini dulu, nak. Ko iyo ko? Ini. Yo. Ketuaan tingga mah. Banyak takampai. Ya. Oke, cukup ya. Lian mah. Ado lah, dak? Ado lah, lah habih ah. Ya. Artinyo tu, ambiak lah. Tu. Dak. Ah, ndak takah kan. Ndak. Ndak. Anggrek a namo ko, Tan? Pisang-pisang. Oh, pisang-pisang. Ah, sudah bungo mah. Nyo kalau sudah bungo nyo di bijo tu mah. Tu babuah ko. Kan nan buah ka bawah tu, ha. Oh, itu. Nah. Rantai panjang bungo tu, nah, kambang tu. Ah, jadi Kayak anu ko tingga ni siko lo. Kok nyampang apo nanti? Yo. Sakap nan lai luruih. Nah. Patang manggang tu, patang balari tu ni. Apo? Salah dua. Baru tu panggang tu, wah, lari. Lari tu. Nah, dicor nanti lah ni ya. Naiak lah kali. Hah? Naiak. Ya jadi siko ha. serak colek ah. Iyo. Oh, ayo lah. Jan hari ko, ayo ko. Ayo. Rezeki tu kadang, oh. Iyo. Agak tenang, stek. Tenang lalok sado e. Lah tenang lalok sado e.